Ndicela sizothandaza. Ndicela sithandaze. Kuyabekeka emoyeni wami. Sithandaze nabantu bayi-2. Kukho umuntu ogulelwayo ngumntwana. Cha ingathi lo mntwana ingathi is either a niece or a nephew of this person. Khona umuntu ogulelwayo unesifo sokuxhuzula. Ndicela ukukhona lo muntu sithandaze naye. Owesibili umuntu endicela sithandaze naye. Ukhona umuntu pressurized ngabantwana bakhe ukuba benze umcimbi imicimbi le yasemakhaya yamaxhwele ezinyanya, because they feel that izinto zenzeka kakuhle kwabo, so ba-pressurize abazali that they want ukuthi kwenziwe lo msebenzi lolo hlobo umzali awusimsibo, but abantwana bona bathi bafuna ukwenza lo mcimbi and bafuna nokwenzela imbeleko. Baba khona abo bantu ndicela sithandaze nabo so that sizogqitha. Thank you so much. silindele ukuthetha kwakho nokwenza kwakho kule ndawo. We yield totally to your power
We yield to your spirit. We yield to your authority. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Help us, the Spirit of the living God, as we're going to receive your word. Let it impact us and change impilo yethu. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Yenza odume ngazo. Thixo wethu namandla. Ngoba sivile kuyiGenesis ukuba lathi lisawuthetha ilizwi likaThixo. Konke okuthethileyo kwasuka kwaba khona. Mighty Jesus, as you speak into our hearts, we believe ukuba liyadala ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Even the darkness that has been hiding kwindawo ezifihlakeleyo ezimpilweni zethu, undetectable with the human eye and natural thoughts. But Lord God Almighty, your word searches inner things, deep things that are hidden, and it brings them to light. Ngoba akukho nto ifihlakeleyo kuwe. Singazifihle ebathwini kuba sinenhloni. Kodwa xa sifika kuwe, we become naked before you. My Jesus. Wazi nezinto ezagqitywayo ngathi sisebancinci. Wazi nezinto ezathethwayo, amazwi Thixo wethu namandla singekazalwa. My good God. UnguThixo kwazi ukuthi ngoku silapha kule ndawo. Kungu-2024. Usuke wena ubuye umva. Uyolocate our past. Uyothi bring out even words that were spoken before we were even born. Ngoba nothing is hidden before your sight. Yenza kanjalo Nkosi Malanga. Send your word in all four directions. Shut up. We send your word to the east, to the west, to the south, to the north. Wherever Nkosi apho kukho amazwi that connect us. We don't know them, but when you are wise, locate them and bring them out by the power of your word. Igama likaYesu. Igama elinamandla. Igama elingcwele. Igama eliphileyo. Siyathandaza. Let the altar of God arise in this place, and let all other altars be silenced in the name of Jesus. Amen. Lethatha ithuba ndivulise ootata bethu abahloniphekileyo. Ndivulise ootata bonke, umama, ubhuti, usisi. Ndivulise abantwana. Ndivulise indwendwe nomntu wonke okhona. Ndivulise egameni elingcwele neliphilileyo, igama elinamandla, igama elihlonitshwayo, igama elaziwa ezulwini nasemhlabeni, igama elaziwayo phantsi komhlaba, igama elaziwa phantsi kwamanzi, igama elaziwayo ezintabeni nasezintilini, elaziwa emahlathini, igama elihlonitshwayo kwezo ndawo, igama elithi xa libizwa kwezo ndawo kugcinwe kuzo imiphefumulo. Kusuke kubizwa igama likaYesu. Imiphefumulo ebanjwe kwezo ndawo ethwetyuliweyo iphume. Amatyathanga abophileyo angabi na choice, anganikezwa choice, akuthethwa nawo, akunegotiatwa, but at the hearing of the name they have to surrender. Igama esingenalo elinye esinikeziweyo kuthiwa xa likhutshwa kwathiwa lilo lodwa elikhutshiweyo laziwayo ezulwini. Lilo lodwa futhi elinamandla in all these territories. Akhona amagama akhe akhona nawezithixo nawezinye entities, but all of them combined, their power is matchless when it comes to the name of Jesus. Gama likumkani ebuyayo masinyane Yesu Kristu waseNazaretha. Siyabulisa egameni lenkosi. Ndisinasiwe nasemalanga
ndiyathandaza ndingabi mde ekuseni sithethile kakhulu about that which I believe ukuthi uThixo uberhalela ukuba sincedakale. It was just an introduction. Kahle kahle umuntu ngamnye une homework yokufika ahlale phansi astadishe kowabo achekishe akhangele ne strategy from the Lord. Into zikaThixo ayingu one size fits all. There are battles that you win by a song and a dance club. Yeah. You just sing a song and you dance in the presence of your enemies. You win the battle. Yeah. There are battles that you win by mentioning the name of Jesus. There are battles that you win by commanding the elements to work with you. Yeah. We talk about Revelations, there was a woman owakhe wane nyanga nenkwenkwezi nyanga under her feet or something like that, can't even but there were stars. When the dragon was chasing her, ikhupha amanzi ngomlomo wayo, kuthiwa umhlaba wayincedisa unkosikazi. Wavula umhlaba. Amanzi aginyeka. Mhlawumbi if it was me ngenda commander ngakhalima ngegama likazi, but at that moment she needed the assistance of the earth. Umhlaba kuyathethwa nawo. Xa bengingena apha eMonti sisiza ama, when we were praying, I had to talk to the earth and the atmosphere yase-Islanda. I had to introduce myself and the task endizoyenza. I had to talk to them so that they give way. I had to talk to them so that they welcome me. I know into engaqhelekanga, but emhlabeni xa ufika endaweni ufinyathela lo ndawo, the first thing you must command umhlaba wakho. You talk to the earth, and in that place you also speak to the altars ezi-existayo ezikwelakho iqala. You activate them. Yabona nje bakuthethwa ngemvuselelo ekhona ngo-1950. The altars zalo mvuselelo are not dead, they can't die. They just need somebody to activate them. And le nto besithetha ngayo yokuba funeka sikhululiwe from ibondage yasemakhaya, so that when we command things, they are commandable. Ngoba ixesha elininzi we command things as a response because we have not generated enough spiritual energy around us. Okay, mandibe ngohlobo. Ifana nokuthi uyothenga imoto kodwa une-20 rand ebhankini. You have not generated enough energy to command the car ukuthi ibe ngeyakho, which is that type of energy is money. So kukho izinto othi ngenxa kungekakhuli kuzo igraces ezo, uthi xa uthi uyakhomanda kungakhomandeki because you have not yet grown. Awukazi accumulate enough. Genesis 1 verse 26. To 28. Genesis 1. Yenye verse endisithanda kakhulu. Genesis chapter 1, from verse number 26 to number 28, ifundeka ngolu hlobo. Wathi uThixo, masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu, ngokufana nathi, mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezitakeni zezulu, nasezintweni ezizithozile, nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke, ezinambuzaneni
wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. Verse number 28, wabasikelela uThixo, wathi kubo uThixo, khamani nande niwuzalise umhlaba, niweyise, nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle nasezintabeni zezulu nasezintweni zonke eziphilileyo ezinambuzelayo emhlabeni. Ilizwi lakho Nkosi liphilile, linamandla Nkosi, uba lithi enkantosini komile, lidale Nkosi konke okudingekayo. Silapha Tata wethu, silapha Moya Oyingcwele, inhliziyo zethu sifuna wena, sifuna wena mdala wezinsuku. Size kuwe, thetha ube ngathi uyaqala, simamele Thixo wethu namandla wonke, egameni lakho Yesu Kristu waseNazaretha. Siyalela neyiphi imimoya, Moya Oyingcwele ekhutshiweyo ngaphansi komhlaba nasesibhakabhakeni sobumnyama, ukuba iphithizele ikhase igama lakho. Kodwa sithi right now, mimoya nje siyalithulisa egameni likaYesu. Ikhona ibunkani yozuko zawuthetha yona ngoku, thetha Nkosi egameni likaYesu. Sicabakazi sakho Tata wethu, sithi umlilo wakho from head up to the sole of the feet biyele Nkosi, belithangathe kuze kuthethe wena egameni lakho elikuJesu Kristu, gama linamandla elikhulu lilulekela zezinto zonke, gama likaYesu waseNazaretha. Amen. Kule ndawo sifunde kuyo sithetha ngale topic ithi advancing on to spiritual maturity. Kahle kahle le ndaba ka spiritual maturity yindawo umuntu uThixo amdalele ukuba abe kuyo ngokwenjongo yakhe. Besithe uAdam ufike engubhuti omdala, sekulevel yokutshata, khangaqala ngumntwana, zibekwa nje uve wathi gqise engubhuti. Now ilevel kaAdam njengoba sisithi advancing or growing or pursuing a spiritual maturity, we are pursuing sibuya umva to Genesis. Sileqa into epha eqaleni ukwenzela xa siyifumene sibuye engoku. Sibheke phambili ngoba ukuya phambili akukho singaqalanga emva. Uba sikhe saleko ukubheka phambili sizokwenza more damage and immense than leya yenza uAdam. So xa sibuyela kulaa ndawo uAdam wayekuyo, kuthiwa abantu mababe nokongama. I-level ye-dominion ayinikwa umuntu omsemncinci. Andithi phaa kuGalatians is it 4 or 5 years? 4. Kuthiwa indlalifa, an heir is like a slave. Utathwala bewenzile lo mzekeliso. Ucommandwa ngabantu ebekumela yena uyabacommanda because of age. So kuthiwa as long as an heir is still a child, is subject to abantu abamncedayo, but positionally and by birth uyindlalifa, but akakwazi uyi-exercise i-right yobundlalifa until he attains a certain age. So he must grow in order to be able to command kucommandeke. So xa esakhula ifani into kaThixo, umuntu noba ngumntwana le, umntwana omncinci around 4 years mhlawumbe umzekelo ndibona lupha, laa mntwana njengoba emngakaya, everything that she needs to reproduce is there. But nobody can marry her at that age because she still needs to grow so that the reproductive feature immaturity. So ka uThixo efuna sikhulile, ubuthixo bukaThixo bukhona, but kufuneka kuqale sikhule kuqala in order for ukuthi uThixo akwazi uzimanifesta ke ngoku. And the enemy is in a business yokuba ungafiki uzama ngandlela
into yokubana immediately ungathi uthatha istep akubuyisele emva using umnombo wakho wenu neengxaki zakho wenu ezikunamatheleyo nawe ozibonayo. Into edala loo nto yinto yokubana akanangxaki nani nibaninzi as long as you are still in bondage. Anizukwazi ukuthi go and take over iKanani. And uThixo ingxaki yakhe once nibe nje nonke kule generation, iqala lakhe kuba igeneration elandelayo you are going to reproduce the same caliber of people to the next. Uthi uThixo kum igeneration iyakwazi uba ibe khona but kuye ibe useless. Usebenzisa igama elibuhlungu uthi once a generation can only transfer bondage to the next, it's a useless generation. Hence zange bavumele bangene eKanani ngoba babegcwele ukukhalaza and murmuring. Wenza into yokubana bangangeni, wabagcina enough ukuba mabakhulise aba balandelayo, so that yena as God he can introduce himself to another generation without the useless one. Yes, you remember esithi makujikwe uSathana amatye bezizonke. You know why one of the things our sithi makajika amatye bezizonke into yokubana their buildings were made of stones, their temples ababehlanganyela kuzo zazakhiwe ngamatye. And the same temples, kuthiwa kuLuke 13 there was a woman who was bent over owayegobile for 18 years. Yes. Kodwa usendlini yesikhungo. She is there every Sabbath. They are there with her. They are not concerned. The neighbor yakhe. Ukuzubona uba they were not concerned. Ubava xa bengxola besithi zintandathu insuku where you can get it. Their problem was the Sabbath. They didn't want anybody touching their laws. It didn't matter uba ubotshiwe, botshwa, ulapha kodwa ungayithinti Sabbath. So ithi ke ngoku njengoba esithi makajike lamatye, isonka is something that you benefit from daily that you cannot live without. So uthi uSathana kuye no, yenza lamatye sakha ngawo indonga ibe kukutya kwethu kwemihla ngemihla. Indonga so that into ephilisa abantu ibe zindonga, ibe ngamatye la kuthi wajikela amatye angabi ngomatye nje kodwa ibe indawo where people benefit from the law, so that if you don't follow the law ukwazi ukusika, uyakwazi ungena engxakini ngenxa ungawulandeli umthetho wecawa kodwa ungangena engxakini ukutya isongo. You can be called to a meeting ngoba ushumayele ngevesi kaPawulo kusenkonzweni yomama, but ube ukhe kwenzeka into yoba ubunento kwenza ngomntu, you are unseekable. Yeah. So uthi la matye la senza ngawo i-buildings wenze
angamuzi uba laa nkosikazi yayibhaqwe nabani uphi lowe ngoba kuyaxhomekeka uba umthetho usesandleni sikabani. Kungenzeka uba yayitshomi yabo kaloku. Aniyigethi? Kungenzeka uba wayengupeto wabo abasesikhungweni bonke esikhundleni sesikhungu. So ngoku bazambetha njani upeto wabo? Ngcono babethe wena. Now, uThixo ufuna sibuyele kwindawo yokudominate, songame over situations. Uthi kubo mabakame bande bazalise umhlaba. Umhlaba akufunekanga uzaliswe ngabantu umcimbi wabo abangawuphethanga kakhulu. Ngoba umhlaba lo ukelemile. Once ukubona into yokuba umcimbi wakho awuqondi, umhlaba will take advantage of you. You remember it? Xa ungena endaweni, you speak to the earth. I once said this. Xa uye emvuselelweni yoqala imvuselelo, you must have time to pray and time to walk about in the area ekuzomiswa kuyo intente. Nansi walk about 12 family, 3 emalanga, whatever time inkosi izanivule, you walk up, you are declaring niyathetha. Umhlaba unendlebe. The atmosphere has that ears. Niyathetha so that xa sele nihambile, umhlaba ukwazi ukushiyeka nale nto beniyithetha beniyenza. Utata mashitula kuthiwa wakhe wenza imvuselelo mthatha yemka intente yashiyeka ibala bafika abantu bephethe into wayihamba nge-wheelchair intente ingasekho. But I don't know ukuba babexelelwe ngubani. They took the person to ibala eli kwakumiswe kulo intente, bafika bambeka kulo because there was an altar that was active, that spoke, the altar that knew what to do with the person in the wheelchair. Zange bayalele uba mayimthini. The place knew uba kule ndawo abantu bebehamba nge-wheelchairs apha besingaphakamisi. So whether ukhona umphakamisi wabo or akekho, the place knew what to do. God is going to raise that caliber. That is why the enemy esibambelento zasemakhaya akafuna uba sikhawule futhi and advance into spiritual maturity. Ngoba when we are spiritually matured, one man emisile spiritual is able ukungena mathini wenkonyama zingamenza into engasibophanga ngamatheni. One man ezazi indawo yakhe uyakwazi into yokubana when engeniswe emlilweni, umlilo awuhloniphi nje yena, but uhlonipha the atmosphere carried by a man who has attained spiritual maturity. One man ezazi umcimbi wakhe kwela kwamoya uvala izulu kunganethi 3.5 years. One man kuthuleke kuthixo wakhe. One man awazi umcimbi wakhe aphinda livule izulu. One man emisile amazulu ekubhekisha. Uyakwazi uhamba phezu kwamanzi, the liquid form of water itshintshe ikwazi uba solid, the force of gravity becomes suspended. One man exolile yakwazi izalo zakhe at 99 years of age, but was advanced to spiritual maturity and he conceived at an old age, a bypassing biology. One man can chase 1,000. Amadimoni area I-1,000 oyindoda enye emileyo kwala kwamoya ngoba it has advanced on to spiritual maturity. One man
ndafika athi ndifikile bengisithini benisithi apha ekhaya kho mntu unozaphile wonke umntu walapha uzofa ngekhensa benisithini I am here one man otisade ukuvuka amendaweni yokuba one athi apha ekhaya kwakuthiwa abantu bazawufa at this age one man I decided to challenge the status quo. AmaZulu aniphethe uphakame uthi Lord I am ready to stand in the gap ngefamily yami ngendawo yasebona ngeke kutyiwe drugs because one man ibashikata ingxaki yethu silinda abanye abantu kanti uthixo ufuna umntu omnye ezizikwenza ngaye incwadi kaJeremaya uthi uthixo wena usisiqenqe sam ulikrele kuwe uthetha nomntu uthi ngawe zophukuqa imibuso ngawe I will change people's stories ngawe vuma